First, I would like to highlight our genuine service, of course. We have wonderful team members serving our guests. That's a huge plus. I'm very lucky as a general manager to have this kind of amazing team. After that, I would like to highlight the location. Location today is extremely important for our guests, and only 5 minutes away you're already at Siam Paragon, Central World and the main road to enjoy the nightlife or have a good bite of steak or whatever suits your tea, you know. So yeah, location in the end of the day is extremely important. Luxury service and room features is always there, but yeah, location is extremely important and something I'm very happy and proud of. You know. Yes, this is also a big topic within hospitality. You can have any luxury hotel, wonderful service, but when you check into a room that is not clean or dusty, or you feel that the bed linen are not smooth, you know, when you go to bed you have this amazing feeling of this fantastic hotel bed and, you know, the smell, the sense of the linen. So it's extremely important that you have good machines and the right chemicals and the right doses and the right calibration for the machines. So that goes hand in hand with the cleanness, of course, yeah. It's extremely important when you invest this kind of money, right? Because people who works in hospitality and listening to this interview, they understand that we are looking for a safe investment, a quality investment that brings value back to the operation, you know. And if there's any issues or any calibration issues, you know, if we call them, they always pick up, you know. And the service is prompt, the quality is there, you know, the good communication. So when you invest with them, you get something great back, you know. The first of all is the quality, second is the safety, and third the maintenance is perfect. So, you know, yeah, you have nothing to worry about, and that's why we will continue to work with them for several years ahead, for sure. ทางโรงแรมใช้แบรนด์ของ EPSO ของบริษัท ALS มาเป็นเวลา 2 ปีแล้วตั้งแต่โรงแรมเปิดเลยสิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือประสิทธิภาพการซักที่รวดเร็วและสะอาดแต่ละวันทางโรงแรมเราต้องซักผ้า 4-5 ตันพอได้เครื่องนี้มาทำให้ตอบโจทย์กับปริมาณผ้าที่เราซักต่อวันที่ผ่านมาก็ไม่มีลูกค้าคอมเพลนเรื่องความสะอาดของผ้าเลยอีกอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์เราก็คือว่าแผนควบคุมที่ใช้งานง่ายซึ่งเรามีพนักงานซักจำนวนมากทำให้เราไม่ต้องไปเสียเวลากับการเทรนนิ่งพนักงานบ่อยเขาก็เป็นกันแล้วคุ้มแน่นอนอย่างแรกคือต้นทุนค่าน้ำค่าไฟที่ถูกลงเพราะเครื่องมีฟังก์ชันการซักโลเทมและไฮเทมทำให้เราเลือกฟังก์ชันการซักที่เหมาะกับผ้าเราทำให้ต้นทุนของเราถูกลงที่สำคัญคือเครื่องออกแบบมาสำหรับการใช้งานหนักทำให้มีความคงทนสูงแถมยังมีระบบตรวจจับปัญหาของเครื่องและได้แจ้งเราได้ทันทีซึ่งเรื่องพวกนี้จะแก้ปัญหาในการหยุดทำงานของเครื่องและช่วยประหยัดในการซ่อมได้มากขึ้นนอกจากนี้บริษัท ALS ยังช่วยให้คำปรึกษาและบริการหลังการขายเป็นอย่างดีทำให้เรารู้สึกประทับใจและรู้สึกว่าการใช้เครื่องซักผ้าของบริษัท ALS เป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าของชาเทียมแกรนด์แบงคอกมากขอบคุณครับ